Entrega técnica de motosierra MS 4500S. Para su armado, dispones del motor, la tapa, la espada, la cadena y el kit de herramientas. Lo primero será tirar el freno hacia atrás. Voltea la motosierra en posición horizontal y toma el apoyo para colocarlo. Encájalo aquí y atorníllalo con la llave. Debe quedar en esta exacta posición. Ahora toma la espada, introdúcela a través de estas guías y empújala hasta el final. Para colocar la cadena adecuadamente, verifica que el filo esté en el sentido correcto. Empieza colocándola de atrás hacia adelante, nunca viceversa, asegurándote de que entre en el piñón, justo aquí. Introduce la cadena en la guía poco a poco hasta insertarla por completo. Luego, ala la espada hacia adelante para generar una tensión inicial en la cadena. Una vez finalizada su instalación, coloca la tapa. En la tapa encuentras el tornillo tensor ubicado aquí. Toma el destornillador y ajusta el tornillo tensor hasta que el perno encaje en el agujero de la espada. Ahora, asegúrate de que la palanca encaje correctamente. Para hacerlo, llévala hacia adelante para accionar el freno y luego devuélvela hacia atrás para desactivarlo. Si este movimiento se realiza con normalidad, el montaje es correcto. Ajusta las tuercas de momento con la mano. Si alas la cadena y observas que está destensada, debes usar el mismo tornillo que manipulaste antes para que la cadena se tense y quede tal como lo ves aquí. Para apretar las tuercas usa la llave de tubo tipo T. Aprieta pero no de una manera excesiva. Ahora comprueba que la hayas armado correctamente. Primero, prueba el freno de cadena. Actívalo y cerciórate de que la cadena no gire. Ten cuidado, nunca intentes girar la cadena con la mano. Hazlo siempre con un destornillador. Desactiva el freno alando hacia atrás y revisa que la cadena gire fluidamente. Si la cadena no gira o gira discontinuamente, quiere decir que te has pasado de tensión. Así que debes manipular nuevamente y aflojar el tornillo tensor. Por último, comprueba que la cadena no cuelgue y vuelva a su sitio. Así sabrás que el montaje es correcto y ahora puedes encender la motosierra. Para usar cualquiera de nuestras máquinas, recuerda siempre llevar elementos de protección personal. Para iniciar operaciones con la MS 4500S, asegúrate de llenar el tanque de aceite de cadena para garantizar una adecuada lubricación durante su uso. Deposita una mezcla ideal de combustible en tu tanque. Te recomendamos mezclas de proporción 40:1 para un mejor rendimiento. Tapa bien el tanque y continúa con el encendido. Presiona el cebador. Tira de la palanca del choque para el arranque y pasa el interruptor a la posición de encendido. Quita el protector de la espada. Con el freno desactivado, pon tu pie sobre el mango de la máquina mientras sujetas firmemente el asa y tira de la cuerda con energía hasta escuchar el motor. Y así, estás listo para hacer uso de tu motosierra.